Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput semifinalemi unammisussat tungujortunik kiatillit. K-33 Qaqortuminngaanneersoq taakku unammissavaat uani unamminermi qasiartunik qalipaatilinnik kiateqartussat. B-67 Nuumminngaanneersoq aajukualu B-67-ermiut arsartui arsartut uku paarlakaajaassinnaappput, iligiittut sakkortusussartik annikillisinngikkaluarlugu aamma unamminerni siuliini takuarput paarlakaajaanneq taanna atorluarneqartorujussuusoq. Taava K-33-miut arsartui målimiittuat Arne Simonsen, taanna ullumikkut aatsaat peqataalerpoq siusinnerusukkut maanga Nuummut apuussinnaasimanngimmat peqquteqavilluni. Taamaattumik målimiittuusartutut sungiusimasartik uani unamminermi målimiittorissavaat. Iligiit angajullersarivaat Hans Knudsen taanna 42-nik ukioqarpoq. Aajukualu uani unamminermi dommerusissat Allan Eriksen aamma Søren Mathiussen. Anføreriusut Allan Vetterlein aamma Patrick Frederiksen makitsisippaat. Ungataatungaani nakkutilliiqataavoq Rasmus Johansen. Una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigisinnaassanerparput. Tassa B-67 ajunngivissumik unammersuarnerit aallartinneqarneri unamminerit siulliit arsarluangaatsiarnikuupput. Taamaalillutik aamma ajorsartinneqaratik suli. Kisianni aamma illuatungaani K-33 pissanganarluinnartumik ingerlanikuupput. Ima sukataarnermikkut semifinali anguaat namminneq tassa piumasaat. Ima ilimasuuteqarsinnaanngilanga uani unamminermi tamarmi pissanganarluinnarpoq. Tassa aamma semifinalimi qanorluunniit pisoqarsinnaasarami. Suu. Pissanganassaaq kisianni immaqa ilimagisinnaavarput timi atungaatsiarlugu uani unamminermi unammisoqarumaartoq. Dommerit siggarnissaat maanna utaqqiinnarparput. B-67 isersimaqqaartinneqarput målini Malik Hermeri, Carsten Møller Andersen, Philip Holmene. Nicky Eriksen Petersen. Tassalu unammineq maannakkut Philip Holmene isertitseriarnissaminik periarfissarsingajalluinnarpoq. Målip saavaninngaanniit, sinaatungaaninngaanniit, K-33 arsamik aallartitsissaaq. B-67 maannakkut arsamik ingerlatsilluni aallartippoq. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Iserteriarpaa aammalu tamanna Arne Simonsenip asserluarpaa. Målittoqarluarlugit aasiit Philip Holmene isertitseriaraluarpoq. Tusaasinnaaviuk? Allan Veteran. Periarfissarsiorpoq. B-67 KLS saavani K-33 periarfissarsiuleraluarpoq pissanganavimmik. Hans Knudsen, periarfissarsiortoq. Inuk Knudsen. Sinaatungaaninngaanniit B-67 maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Ari Hermann maannakkut isersimalerpoq Nick Reimerilu. Kiisalu Kent Jeremiassen. Ulluni siuliini unammisaqattaarneri ingerlanneqarnerini assorujussuaq semifinalimut angunniunneri pissanganartumik ingerlanikuupput. Taamaalillutik aamma K-33 angunniarnerat imaannaasimanngitsoq massakkut semifinalimut anguteqqallutik pissanganavimmi aamma arsaqqipput. Taava aamma ilisimatitsissutigilaarsinnaavarput ulluni siuliini mianersoqqussutit unamminermi siuliani pisut unamminermi tulliuttumi nassarneqartarmata taavalu mianersoqqussummik nittaavigineqartut ingerlaannaq unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarsinneqartarlutik. Taava inissinniunnissanut unamminerit maanna aallartimmata unamminermi siuliani pisimasut uani unamminermi atuutissanngillat, kisianni mianersoqqussutinik nassataaqartoqanngilaq. K-33 isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarpoq. Angula Kielsen isertitseriarmat. Kisianni taava uku malittarisassat eqqartorneranni eqqaasinnaavarput. Uani unamminermi mianersoqqussutinik nittaaviginnittoqassappat taakku unamminermi tulliani nassarneqassapput. Minutsit pingasut sinnilaarlugit maanna ingerlareerput, naligiiffigingaatsiarpoq suli una unammineq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Nick Reimer. Unammersuarnerit ingerlanneqarnerini B-67-imi inuttat pingaarutilittut immaqa inissisimasoq taalaassagutsigit imaat Philip Holmene assut B-67-imi qitiulluni ima pingaarutilinnik tunniussisarluni pingaarutilinnik sunniuteqarluni isertitseriartarluni assorujuk ingerlalluarnikuuvoq. Pissanganarpoq uani massakkut suli takorpianngilarput, pissanganarpoq assut takussallugu iserput qanoq piareeqqatiginersoq. Tassa ippassaani unamminerit kingumut qivialaarutsigit tassani aamma malunniuteqarpallaarujussuanngeriarluni unamminerup naammassiartornerani iliusaajaasiit iligiinni sunniutilerujussuit takkussuuteriasaarput. Suu. Isertitsisarlunilu, isertitsissutaasunillu tunniussisarluni. Erik Birkholm K-33-mi aamma taanna immikkut maluganialaarnikuuarput iligiinni sunniuteqarluartartoq. Tassa arsalerillaqqittoq maluganiarnikuugatsigu aammalu soorlu assersuutigalugu taakku Noah eqqaarigai sungaartumik takutitsivigineqarnermut kingorna unamminerup tulliani aamma peqqikkamiuk ima aappaluttumik tunineqarluni. Arsarsinnaannginnermi nalaani K-33-mut qanoq sunniuteqartiginersoq maluginikuuarput. B-67-ermiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Nummer 77-imik kiatilik Inuk Lund Heilmann aamma maannakkut isersimaqataavoq. Ivik Birkholm arsaq inortungajaavikkaluariarlugu, kisianni B-67-ermiut kingulliullutik arsaq attorsimammassuk sinaatungaaninngaanniit maannakkut arsaq aallartinneqarpoq. B-67-imi. Ari Hermann saamimminut inissinngujoorpaa arsaq. Tassa saamimminut isummilassanngorlugu arsaq inissilluaraangamiuk ulorianavimmik isertitseriartarpoq imaluunniit isertitsissutaasumik tunniusseriasaarsinnaasarluni. Maluginialaarlunga una massakkut B-67-ermiut ima inuusuttortatik arsartinniarsarineqarpasikkaat. Qularnanngitsumik unamminerup naajartulernissaanut ukua pingaarutillit aarit Philip Holmen isertinneqarpoq. Unamminerup naajartuarnissaanut immaqa ukua inuttat pingaaruteqarnerusut ima allannguisinnaasullu isertittarneqarumaarmata. Philip Holmene. Ajunngivissumik aajuna aamma periarfissaq nutaaq. Iserniutaa sunniuteqapallalereerpoq aasiit. Suu, assut. Allaannginnami arlaannik qinngorneqartoq. Aap. Aamma ukioqqortorujussuanngilaq Philip Holmene. Imatut. Frederik Frank. Målit nikiallalaarsimammata inissillualaarlugit. Måli saavaninngaanniit Arne Simonsen, K-33 målimiittua arsamik aallartitsivoq. Minutsit arfinillit ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq. B-67 minutsit kingulliit K-33 målinut qaninngooqattaartorujussuuvoq. Massakkumut arsarneq tamaat isigissagaanni ima minutsit ukua arfinillit ingerlareernerini B-67 arsamik paarsinerusutut isikkoqarpoq. Aammalu unamminermi aqutsisiniartutut inissisimarpasillutik. Kisianni aamma illuatungaani K-33 ajunngivissumik måliminnik illersuilluartorujussuupput. Aamma målimiittuusartutut sungiusimasartik maanna isersimaqatigileramikku. Soorunami sungiusimasat isersimaleraangata iligiinnaq aamma toqqissisimanermut sunniuteqartaramik. Suu. Sinaatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissanngorpoq. Ullumikkut unamminerit marluk allat pereerput. Tassa kikkut normu femminngorniukkumaarnissaannut anngunniulluni unammineq pivoq nalunaaqutaq ataatsimut, tassani unammipput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq nunaqqatitik I-69-ermiut unammillugit. Tassani Nagdlunguaq ajugaavoq 13-eraarluni, I-69-ermiut susaartut. Taava unamminerup tulliani naligiiffioqisumi unammipput Nattoralik Paamiuninngaanneersoq aamma Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq, tassani Nattoralik pingasoqarluni ajugaavoq, Kussak marloraartoq. Unamminerup taassuma ingerlanerani Kussak aamma siuaqqaleraluarpoq. Tassa imaalerpoq aqagu normu syvanngorniunnermi unammisussat tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma Kussak 45. Taavalu normu femminngorniunnermi unammissallutik Nagdlunguaq aamma Nattoralik. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissanngorpoq. Tassa minutsit 12-it sekundillu 43 amigaataaginnalerneranni suli massakkut isertitsisoqanngilaq. B-67 arsaraangami taama sivisutigisumik isertitsinnginnajoraluarami. Ajunngivissumik K-33-miut aallartipput. Aamma iluaqutiginnguatsiaqigamikkit una Arne Simonsen massakkut målmanderisartagalitsi ima arsaqatigileramikku. Aamma malunnarpoq imatut Ulaperujussuarnaveersaarlutik. Suu, aamma. Arpaqatiginaveersaarlugit B-67-ermiut K-33 aallartipput. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq. Takkukkaluarpoq. Bastian Rosing isertitseriaraluarmat. Tassa malunnarpoq massakkumut K-33-kkut ima arsarluangaatsialaartut ima una pineruara B-67-ermiut sassasillutik ingiarsaarellaqqittorujussuusarami. Taanna misilikkaluarpaat B-67-ermiut aallartiinnarlutik. Kisianni aamma ajunngivissumik K-33-kkut piareersarluarsimarpasillutik imaat aallartikkami. Taanna ajornartorsiutigerujussuanngilaa. René Eriksen Petersen. Tassa taanna målip saavi pooqqasutut illui K-33 imminut illersorluartorujussuuvoq unamminerup maanna aallartisimalernerani. Tassa aamma malunnarpoq una K-33 anføreria. Allan Vetterlein. Allan Vetterlein assut akiuutillaqqittoq. Aamma tunuatungaani piareersimalluaannavittartoq. Malunnarpoq. Allan Vetterlein. Kinikanneq Erik Birkholm. Minutsit qulingiluat ingerlareerput, suli maannamut isertitsisoqanngilaq uani semifinalimi. K-33 tungujortunik kiateqarput. Maannakkullu tunioraapput. Aamma minutserpaalussuit suu. B-67 siuarniaqattaareersoq. Aamma malunnartumik Hans Knudsen massakkut iseraangami pivuutuunerusoq ima atorniarpasikkamikku siornatungaani, taamaalilluni aamma Hans Knudsen misilittagartuneqarami arsalerillaqqillunilu arsaq ataasiallakaaginnartumik uterteqqipallattarpaa ingerlateqqinngikkaangamiuk. Tassa kusanartorujummik isumaqatigiissuteqarsimapput. B-67 periarfissarsiorpoq, Patrick Frederiksen iluatsinngimmagu. Aamma malunnarpoq Arne Simonsenip sakkortungaatsiartorsuarmik målip saavaninngaanniit arsaq miloriullugu tunniukkaangamiuk toqaarsilluaqattaarpoq. Aamma maluginiarlugu una kissasserneranni Arne Simonsen måleriarfigisaqattaarneqarami imaat. Ilaasa sakkortoorujummik måleriarfigisaaraa Arnep tigoorarai. Ajunngivissumik tassani aamma piareersimanera takugatsigu. Frispark siulleq B-67-iminngaanniit piliarineqarpoq. Ajunngivissumik Inuk Knudsen frispark tigugaluarpaa. B-67-illu assersaarisuit eqqorsimagamik teqeqquaninngaanniit Hans Knudsen aallartitsissalluni piareerpoq. Aamma ajunngivissumik. Periarfissarsiorialluinnaqqissaarput, aamma una frisparkiorpasippoq. Kisianni Allan Eriksen ussersorpoq taama pisoqanngitsoq, Inuk Knudsen. Aamma arsalerillaqqissikasiuvoq. Suu, assorujuk sukkallunilu arsalerillaqqikkamik. Aamma assut malunnarpoq teknikkerittoq. Aniartortoq iliataarajutsillugu tuningamiuk taamaasilluni B-67 arsaq maannakkut aallartitsisussanngorpoq. Minutsit qulit sinnerlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Tassuuna unammineq semifinaliuvoq. Ajugaasut aqagu finalissapput, ajorsartut bronzeminniutissallutik. Ja. Hans Knudsen. Angulak Kielsen. Penia Abelsen periarfissarsiorpoq. Erni Thielesen. Arsaq piipallaannarlugu Hans Knudsen. Periarfissarsioreersoq B-67 maannakkut. Tassa ajunngivissami suli Hans Knudsen iseqaangami sunniuteqartarpoq. Aamma isumaqatigiissutaat una iluatseqqagami pivotut atussalluni. Arsalerillaqqeriarami misilittagartullunilu taava arsaq ataasiallakaaginnarlugu suliarisinnaasaramiuk. Tassa minutsit arfineq-pingasut taamaallaat amigaataalerput muminnissamut suli naligeeqqaat. Suu. Isertitseriarnissamut periarfissamik annertoorujussuarnik suli takunngilagut. Målit toraarlugit isertitseriartoqallattaagaluarpoq kisianni assersuisuusunit målimiittuusunillu piareersimaffigineqarluartunik. Ari Hermann immaqa tamatumuuna. Målit uniulaarlugit centimetererpassuunngillat. Team timeout. K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Hai, qanillilaq, qanillilaq, qanillilaq. Hai, ukunani krydsereraangata. Tassami aporsigaangat assertikkaangassi ila. Taakku inittaa aappaa paariinnartassavarsi qimannagu. Isumaqatigiitsinnassaq pulagaangat qimattoortaratsigu. Taavalu uani qeqqaniittoq siorpasinnerulaartassaaq. Diamantimi inissimanitsinni ila. Taamatut arsariaaserput allanngortippallaarnagu taamatut ingerlaqqiinnassavat. Nippannerulaaginnarta. Tatigineralu suli ila. Tassa eqqaasitseqatigiinneruvoq una pilersaarutaareersimavoq taamatut målip saavani Diamantimi taasagaanni målit poorlugillusooq. Assersuineq taanna una unammineq sioqqullugu piareersarnerminni isumaqatigiissutigereersimavaat. Inunnguup K-33 arsaattunik naammagisimaarai tusaavarput. Aamma ima Diamantimi taama inissinnermi uani siornatungaaniittoq kinguaqqavallaartarneqarlugu, aaqqilaaginnagassat aamma anersaartarnissaat pingaartinnerulaarlugu taanna eqqaasitsissutigilaaginnarpaa. Tassa unioqqut-tamarmik ataasiarlutik unioqqutitsereerput, unioqqutitsereerneq kisinneqartunik Lars Møller Andersen isertitseraluarpoq Arne Simonsenimit asserneqarluni. Saama ajunngivissami B-67-ermiut, qanoq Frederik Fogh, sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Sungiusarsimasatik atorlugit ima teqeqquaninngaanniit aammalu arsaaffiup sinaaninngaanniit aallartitsigaangamik pilersaarusianik atortarput. Kisianni K-33 arsartigaangamiuk sekunderpassuuneq ajorput arsamik ingerlatsineri. Suu. Imminnut illersornerullutik immaqa taamatut siuarniarfigeqattaarnerullutik sukkasuumik saassusseriasaarnerit taakku uani unamminermi sakkuginiarlugit isumaqatigiissutigisimanguatsiarpaat. Suu. Arne Simonsen arsaq ississinnarlugu maanna siumoorujoq Hans Knudsenimut. Erik Birkholm isersimaqqilerpoq. Tamatumuuna René Eriksen Petersenimut arsaarneqarluni. Aamma B-67-ip målimiittuinik tuuvoq maannakkut. Aqqaluaq Eivind Lund. Aatsaaginnaq dommeri sigganngilaq nikorfaannartumut naattoq. Suu. Dommerip nalilersimannguatsiaramiuk. Minutsit arfiniliinnanngorput muminnissamut. Carsten Møller Andersen. Målit niulaalaarlugit. Tassa. Isernermi kingorna Carsten Møller Andersen isertitseriallattaavoq. Suu, aamma aamma umiorujussuarneq ajorpai. Aammalu toqartarlugit. Misileqqikkaluarpaa aamma. Tamatumuuna Målitoqarpallaarnagit. Tassa aamma ilagiinni sunniuteqartut ilagivaat. Aajuna isertitsinermut K-33 Carsten Møller. Periarfissarsiorippoq. Carsten Møller Andersen ilagiinni assut kingorna tungaaninngaanniit aqutsillaqqittartutut inissisimavoq. Tassa minutsit kingulliit malunnarsiartulaarpoq, B-67-ermiut måleriallattaaneruleqqasoq. Immaqa unammersuarnerit aallartimmatali minutsini taama amerlatigisuni B-67 isertitsinngilaq. Suu, tassa aamma taamaalilluni pissanganarpoq qanoq utaqqikatanngissinnaatiginera takussallugu, ila. Aana K-33 sukkasuumik assaassussuaq. Målit uniulaannguarlugit. Aamma Thielesen periarfissangaatsiarsuaq. Takanna målimiittuat anniartupiloorujussuuvoq isertitsereernerup kingorna aajuna arriillisinnerani takussavarput. Tummaramiuk. Aa. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa una. Aamma pisariaqanngitsumik iliorpasikkunarami Erni Thielesen. Mianersoqqussummik tunineqarnera taanna inissaminiippasippoq. Måleriareernermi kingorna takilaartorujummik periarfissaqaraluarami uninniarnissamut. Suu, imaluunniit pissilluni. Aa. Qulaatiinnarsinnaallugu. Arsaq anereersoq. Aasassaajunnaarersoq. Frederik Funk periarfissarsiorpoq, Philip Holmene. Anisimammersoreerluni maanna iseqqippoq. Allan Vetterlein. Sinatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartitsissaaq. Tassa K-33-miut oqaloqatigiissutigisimarpasippaa, B-67 arsaannaagaangamikku ingerlaannaq soorlu inuk ataaseq arsalik pingasuullugu pressipallattaramikku. Taamaalillutik aamma sinaani soorlu aatsaannguaq K-33 anfører. Allan Vetterlein. Allan Vetterlein. Poorneqarnermini B-67 arsaattui toqqipallalaaginnarlugit anisitsippaa. Sinaatungaatigut mangitsisussamik ingerlasoqarnasoralunnguatsiarpoq. Suu. Philip Holmenip arsaq assakaatilaaginnaraluarpaa aatsaaginnaq. Sinaatungaanillu maannakkut K-33 arsamik aallartissanngorpoq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Tamarmik suli isertitsinngillat. Aamma imatut imaat arsaq anisaqattaarujussuarnilu unikaallaqattaarujussuanngilaq uani unamminermi. Frisparkiliarineqartullu unioqqutillugit, unioqqutitat allanneqartartut tamarmik ataasiinnarmik unioqqutitaqarsimallutik. Ivik Holm. Tassa målmandi sassasittoq takoriaramiuk K-33-minngaanneersoq Aputsiaq Nathansenip arsaq utersaarnerani uani ingerlatiinnangajak iserteriaraluarpaa. Uu, B-67-imi Patrick Frederiksen, uu, ajunngivissumik qeqqanut arsaq tunniuteriaraluaraa piareersimasoqanngitsoorluni. Kisianni Nick Reimer qeqqaniikkaluarpoq uniorneqartoormiin uggornalaalaarlugu. Sinaaninngaanniit Arne Simonsenip målit paarilluartorujussuuvoq. Suu, assut malunnarpoq K-33-miut aamma eqqissisimassutigeqqisippaat taanna målinik ilisarisimasaminnik målimiittoqalernertik. Kisianni qanorluunniit arsarluartigigaluarpat uku assersuisuusut qanoq ikiuutiginera aamma målmandimut qanorluunniit pikkoritsigisumik peqqutaasuaannarpaa, isertitseriarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq. Anguna Kielsenip pissarsiarigaluarpaa. Tassa K-33. Tassa taakkuunnguatsiarput K-33 uani unamminermi sakkugerusutai. Illersugaatsiarlutik kisianni sukkasuumik saassusserisaarnermi arsaq iluatsissaguni iluatsikkumaartoq. Nick Reimer isertitsivoq. Nick Reimer. Minutsit 16-it sinnilaarlugit ingerlareersullu uani unamminermi isertitaq siulleq isertinneqarpoq. Nick aamma måleriallaqqittorujussuugami. B-67 siuartillugu isertitsisuuvoq Nick Reimer. Tassa taanna eqqaareerlugu assersuisuni imatut akornusersorneqarujussuannginnami. Suu. Taama isimmitsillaqqitsigisoq. Isimmitsillaqqillunilu inissamik annertoorujussuarmik pisariaqartitsineq ajorami sakkortuumik isertitseriarnissaminut. Ari Hermann. Arsaq pinerliorlugu. Sinaatungaaninngaanniit K-33 arsamik aallartittussanngorpoq. Muminnissamut minutsit marluk sekundillu 30. Aana isertitsinissamut periarfissarujussuaq Hans Knudsen. Aakanna. Tassa. Aajuna. Periarfissaq annertuneroriarsinnaanngilaq. Målit inoqanngivissoq. Aamma talerpineq qarinnginnerugamiuk. Aap. Saamimminik iserteriakkani taanna iluatsinngilaarpaa. Ari Hermann, Patrick Frederiksen. Aamma tassa Patrick Frederiksen isertitsisoralugu B-67 marloraartillugu. Tassa taanna assersuineq qasukkaallammat naluara qasulernermik pissuteqarnersoq. Inissaqallattaaneruleramik B-67-ermiut tassa maluttuinnapajaat marlunnik isertitsipput. Aamma K-33-ermiut isertitsivigineqarnermi kingorna saassussirusuppasilernermat. Taamaalillutik aamma saassussiniaraluartut. Saassussiniaraluartut. Aamma. Bastian Rosing isertitsivoq. Rosing. K-33-kkut ima saassusserusulernermut. Taava siuaqqavallaartuulerlutik arsaq ima sapanngikkaangassuk B-67 pillapallattarpai. Ima tunua inoqanngikkallarnerani. Aamma B-67-ermiut minutserpassuit isertitsinaveeqqanikuullutik. Isertitsinertik qiimmaallaatigerpasittorujussuuaat. Suu. Aamma tupinnanngitsumik K-33 siuarniartariaqalerami. Målimi pingasuni maanna kinguaqqalluni. Uani unamminermi malinnaaleqqinniassaguni. Isertitsinissami tassa pisariaqartitsivoq. Minutserpassuit isertitsisinnagit assersorluaraluarpaat minutsit 17-iunnguatsiarput. Aatsaat ingerlareersoq B-67-ip isertitaa siulleq iserpoq. Minutsialunnguillu ingerlanerinnaani tassa malittuinnarnik isertitsillutik. Aamma aana René Eriksen Petersen isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarpoq. Aputsiaq Nathansen arsaq iluatsinnginnamiuk sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaq Carsten Møller Andersen arsaq inississinnarlugu maanna piareerpoq. Unammersuarnerni unammisaqattaarnerit, sualummik semifinalimut anguniutivinnertai taakkua unamminerit kingulliit assersuutigalugu IT-79 aamma Nattoralik. Aqissiaq. Naamik, IT-79 Nattoralimmut unamminerat, semifinalimut anguniunnerminni assut pissangatitsilaavissorput. Tassa ippassaani unnukkut unammineq pisoq. Puljemi aalajangiisorujussuaq. Iligiit pingasut periarfissaqarlutik semifinalimut angunnissamut. Tassa uanga futsalertunut malinnaasalerama aatsaat taama pissanganartigisumik inissisimasoqartoq misigivara. Una immikkuullaringaatsiarpoq imaattoq. Ukioq manna futsal GM ingerlanneqarnera. Una assut iluaqutaarpasikkami pullia aappaa. Uani utertinnerani takoqqaalaassavarput qanoq pisoqarnersoq. Pullia siulleq sakkortuneqarpasilaarlutik. Taavalu pullia aappaa sakkukinnerumaalaarlutik imminnut unammisaqattaarnerat taanna pissanganartorujussuarmik naggataanut inerneqarpoq. Tassa makitsinikkut taama inissittoqarpoq imatut. Inissiinnavillugit pisoqanngilaq tassa. Tassa nalaatsornerinnaavoq pulja taakku marluk taamatut inissinnerat. B-67 frisparkertussanngorpoq. K-33 muminnissaq sioqqullugu unioqqutitsinerisa aappaat. Sisamaat. Aap, sisamaat. Allanngitsuulaarsimavakkit. Suu. Oo, Felix Holmene. Ajunngivissamingaasama isertitserialeraluarpoq. Erik Birkholm. Tassa. Tassa qanittuararsuulluni. Suu. B-67 assigiseqattaarpoq. Arsaq tiguneqarniariartoq qeqqaluunniit suli tikissimanngikkaluaraa tassa. Arsamik tigummisuusoq ingerlatiinnaavik ataatsimik marlunnilluunniit tikinneqartarpoq. Sekundit 16-iinnanngorput muminnissamut. Arsaq attoqqillanneqarmat teqeqquaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa uani sekundit arfinillit iluanni takussuarput suna angumoorneqarsinnaassanersoq. Uani K-33-mut isertitsivigineqarnermi kingorna ima qanormaa ulapippallaartuulerlutik sassarterpallaalerlutik, pingasoraarfigiteriasaarput tulleriiginnarni. Taamaalillutik aamma utiineqqeriaramik moolerfigitinneri unikaallapput. Tassa minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittoqartussanngorpoq. Oqaloqatigeereerlutik arsarfimmut sassariarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoraluit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.